Ça tourne. Oui. Kunwi d kunnemti teǧǧa ccbaḥa, leḥbab, imeddukal d temdukal ur nesɛi meḥyaf di tmurt-a, i neɣ teẓram nettxelliṣ akk la TVA, aytmaten. Amek armi ihi, amek armi nekni ur yesɛan ara meḥyaf di tmurt-agi, yeɛni? Nekk ad wen-d-iniɣ kan belli akken tellam neɣ akken nella, nesɛa akk nezmer ad d-nefk ṛṛay-nneɣ di tmurt-agi. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer BRTV, tagi d meḥsub c'est une chaîne i d-ikraya Mic Mic 1978, meḥsub la BRTV. Yeɛni, voilà, wen-d-iniɣ amek armi semman l'ordinateur, semman-iyi l'ordinateur, mačči d l'ordinateur, mačči d Nurdin akken kan, meɛna d l'ordinateur, meḥsub Nurdin yeḍlem. Amek armi yeḍlem Nurdin? Jamais yeḥqer yiwen Nurdin. Mačči n ordinateur parce que regmeɣ yiwen neɣ susfeɣ yiwen, neɣ rien du tout, aytmaten, tout simplement. Sufɣeɣ-d yiwen disque dur, wwin-iyi ɣer lḥebs. Seg wass-n, aytmaten, rfiɣ, rfiɣ, uɣaleɣ zeɛfeɣ, uɣaleɣ sans pitié, uɣaleɣ non-stop, aytmaten, uɣaleɣ c'est un chanteur engagé, ma ihwa-yawen. Ihi, nniɣ-asen mi akkagi, chaque année, Rabeḥ ad d-yessufeɣ la cassette. Bon, sawalen-iyi-d, qqaren-iyi-d acu n lfen, meḥsub. Ma testeqsam-iyi-d kunwi, ad d-tinim acu tettqeṣṣireḍ. D moderne neɣ d cceɛbi? Nekk ad wen-d-iniɣ ttqeṣṣireɣ moderne i cceɛbi-w. Ttqeṣṣireɣ cceɛbi i le moderne. Voilà. Yeɛni, amek armi d ayen isehlen maḍi, ttqeṣṣireɣ le moderne i cceɛbi-w. Meḥsub cceɛbi-w i yelhanen di tmurt. Yeɛni, ttqeṣṣireɣ-asen le moderne d wayen, amek yeɛni, d wayen timura n medden anda wwḍent, zeɛma, d wayen comparé ciṭṭaḥ. Ttqeṣṣireɣ cceɛbi-w i le moderne, zeɛma. Wagi yellan di uɣerda, ttqeṣṣireɣ-asen cceɛbi-w. Amek yeɛni i teḍra di cceɛbi-w di tmurt? Sawalen-iyi-d daɣen, qqaren-iyi-d un ordinateur, est-ce que tu es menacé, un ordinateur, est-ce que ceci, un ordinateur, est-ce que cela. Nekk ad wen-d-iniɣ, aytmaten, on est en 2010. Ad wen-d-fkeɣ yiwen n usteqsi ɣer tuṭaḥ kan. Est-ce que yella wasmi teẓram un ordinateur qui n'est pas menacé en 2010? Avec toutes les attaques, aytmaten, avec tous les bugs, avec la crise financière, la crise économique, avec tout le bazar, aytmaten, on est à l'abri de rien. Nekkini, aytmaten, ad wen-d-iniɣ kan yiwen n wawal, yeɛni, je donne confiance à personne. Chaque tameddit, chaque tameddit, je ferme toutes les fenêtres et je reste en veille. Mačči d cceḥḥa, aṭas i yeqqaren ordinateur yettcuḥḥu. C'est pour l'économie d'énergie, mais qui reste en veille toute la nuit, rien du tout, aytmaten, akken i wen-d-nniɣ, on est à l'abri de rien, à l'abri de rien. Donc, nekkini ttḥadareɣ ciṭṭaḥ taqerruct-iw, ttḥadareɣ ciṭṭaḥ, voilà, tout simplement, aytmaten. Voilà, yeɛni, ssarameɣ rriɣ-d, yeɛni, ɣef usteqsi-nwen. Neɣ ma llan isteqsiyen nniḍen, tzemrem ad ten-id, ah, smeḥt-iyi. C'est un appel masqué. Donc, on va le démasquer un petit peu. Voilà. Ils ont pas payé l'INA, c'est pour ça i ffreɣ le sponsor. Mi tkumaṣa l'émission-agi. Ayen kan ur txelleṣ. Tura, j'ai eu un appel, nnan-ak belli ils ont payé net, donc ils ont le droit de passer à SNF. Alors, sinon, j'ai eu une autre question tura par MMS, SMS. Ak qqaren, est-ce que, yeɛni, amek, yeɛni, est-ce que tesɛiḍ ajdid? Nekk ad wen-d-iniɣ, aytmaten, pour moi, ajdid, am nekkini, yeɛni, taɣect pour moi, am la bière-agi ad tettwalim. Yeɛni, ur nettfaham amek armi. Tettwalim kan, yeɛni. Pour moi, la chanson, yeɛni, tizlit, akked tbirt-agi, ad tettwalim, c'est la même chose. Ayɣer? Tura wen-d-iniɣ kan amek armi. Yeɛni, acu tettwalim dagi? D la poubelle, bien sûr. Pour moi, la chanson ma tekfu, akked tbirt ma tekfu, ttarraɣ-tent i snat à la corbeille. C'est pour ça ur d-ssufɣeɣ la cassette, aytmaten. Tanemmirt.